Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Oustaz Abdallah, assalamu aleykum. Wa aleykum salam tullah. Nalaa toon? Alhamdulillah. Kono no wayi toon, no marsude seeɗa? Alhamdulillah, yettude Allah. Ah, ɓeynguure nden, ɓe fof ɓe jam? Ko jam tun, yettude Allah, Alhaji en, ɓe jam? Ay, ɓe jam, alhamdulillah, kamɓe kadi. Ah, alhamdulillah. Naam. Haray ko adii kon, mi naata ligi mon e waɗde, bismillah, allahumma salli ala sayyidina wa sallim. Haray ko weltanagol en Ceerno Masali, inchallah, waɗan ɓe yewtere nden ɓen. Torike Allah, yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude e njoddi, waɗna ɓe njoddi aljanna ɗum ɗo, waɗa ɗum ɗo ka mandakewal maɓɓe yawmal qiyama. Haray min ko mi yewtata ko fii maɓɓe yeru toɓɓere wootere pet. Haray ɓe waɗɓe ɗo e maake Ceerno Mamad Saliou, haray ko ɓee ɗo woni directeur juulirde Guinéen nden, haray wonde nden e nder Belgique ɗo, juulirde mawnde nden, wonde Bruxelles ɗo nden. Haray ko ɓee ɗo woni ko ardina ka yiilugol bureau on non, comme directeur mosquée on. Haray ko ɓee ɗo kadi Allah waɗi sabu haa fewndo nii ka wonɗen ɗo, en waawi heɓude suudu ndun, en soodi ɗo suudu yeeyeteendu ko ɓadii 400 000 euros. Voilà, jooni non haray fewndo ɗo kadi Allah waɗi kadi ɓe hikkike yeeso, dogaama ɗo kadi haa permis on kadi waawi hettaade kadi. Haray inchallah no jokka kadi fii no modification ji luttuɗi ɗin waɗirta kadi. Haray ko kamɓe kadi woni ka information, haray bureau duɗal Ahlu Sunna wal Jamaa ngal, wonngal ngal e nder Belgique ɗo. Haray ko kamɓe waɗani en nde yewtere ɗo non. Haray jamaa on naftori moƴƴa. Yo Allah newnu en, inchallah, waawen golliteede ko waɗa ɗon kon. Newnna ɓe yahaare ɓen fof kadi no ɓe yaara, inchallah. Haray en weltanike ɓe, en weltanike kadi wonɓe ka laawol kisal ɓen. Etiiɓe haa no ɗum ɗo fof waawi marsirde. Yo Allah yoɓu en fof meɗen ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Haray mi darwano ɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Oustaz. Wonde on jaaraama, onon kadi albarka buy. Jooni haray kamɓe kadi ɓe jaaraama, albarka maɓɓe. Assalamu aleykum. Ba Allah waɗi Oustaz Abdallah en no gaɗen, haray no waawe lanndeede, ɓe jaaban ɓe, inchallah. Ah, Oustaz on nanngike. Mi ari ko weltanagol mi naati rogo, hari miɗo ƴendi bayanan fof. Mi yii on goy. Haray ɗo en fuɗɗo jaabagol lannde ɗen, haray sukaaɓe ɓen ka laawol kisal ɓe maaki yo mi hollutu ɗo wondema haray lenndiije ɗen fof, tenenje ɗen fof jooni e 19h30, leere onon ton wonnuri ɓe telen Paris e Belgique ton, haray ɓe waɗay rediffusion bayaana mo alaa ka YouTube. Haray woti no waawi naatude ka radio, o heɗoto bayaana goo kadi hesara mo nanaali, haray ka YouTube uji maɓɓe ton. Ɗum ko 19h30 onon ton, menen haray ko 18h30 amen, menen Angleterre ga, inchallah. Haray kono ɗon jooni men udditande adiiɓe ɓen waɗde ɗo. Haray, bismillahi rahmani rahim. Wallahu alam. Haray ko lanndal, no yiirɗon non, haray ko lanndal yeddondirangal e muuɗum. Haray karamokooɓe goo no inni, si tawi hara hino tradisa haala goɗɗo goo hino ton, hara hinaa Qur'aana on tun, wo haray on ɗon kontataake ko wi'etee kon mushaf. Ko wi'etee mushaf kon, ɗon haray ko Qur'aana on pet, haray huunde jillaa ton. O tradisaaka e arabu, o tradisaaka e français. Ɓe inni si tawi ko oo ɗoo, haray laa yamassuhu illal mutahharun. Memataa oo ɗoo sinaa ɓen laaɓuɓe ɓen. Karamokooɓe goo ɓe inni wo si tawi hara himo tradisa, himo jilli jooni, no sella ka on tigi mema mo hara o salligaaki. Kono non haray naa memugol mo hara hino wondi e ella on. Si tawi on tigi no wondi e ella, ko ɓuri e moƴƴugol kon ko accugol ɗon haa tuma nde laaɓi o, haray so o ƴetta mo. Amma si tawi ko salligi woni on tigi wonda, on tigi haray no waawi janngugol ɗon, no waawi ƴettugol nde ɗon, si tawi hara ko tradisa nde. Wallahu aalam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On hiire jam tun? Alhamdulillahi. Sali no jenti. Seehɓe ɓen, ɓe jaaraama, ɓe weltanaama, yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri e moƴƴude, waɗana ɓe ɗum ɗo ka mandakke maɓɓe. Amiin yaa Rabbi. Haray question an on, miɗo jogii ɗo question ko immorde ka men Fuuta, en anndi toujours ka men Fuuta ton mawɓe men ɓen, haray njagguuji hino ton wonde seeɗa. Jooni wano hakkunde e mawɓe ɓen, hara ɓe mari rewɓe ɗiɗo tato, kono ɓe mari ton woɓɓe ɓe ɓe añi. Naam. Ya'a haa tawa ko ɓen ɓiɓɓe ɓen añaaɓe ɗon. Naam. Alla ɓuri arsikude ɓeya ɓe yiɗaaɓe haa. Naam. Hara tawa mawɓe ɓen ko watta woo, ko watta, ko njaggu ngi ɓe waɗaynoo e mawɓe, e neene ɓee ɗaa ɓen, ko ɗum ɓe artirta e maɓɓe. Ɓe yaha wonde ɓe e haalawoy ko alanaa wonanaa tun, haa ɓe yiltitoo, ɓe yeetoo ɓiɓɓe ɓen, Haalaaji tun, haalaaji mettuɗi ɗi ɓe feƴƴindinaynoo e yumma maɓɓe, est-ce que ɗun hino dagoo ka ɓiɗɗo on jaaboo ɗun? Kaa dagotaako ka ɓiɗɗo on jaaboo ɗun? Naam. Haray ko adii kon tan weltanike Allah subhanahu wa ta'ala on, en jarnii mo kadi. E ka raɓɓinɗingol lanndal ngal ɗon. Naam. Haray si tawii ko wano no yewtirɗon ɗoo nii, ayyan kaana alhaali on. Si tawii ko mawɗo maa on woni ko yewtu maa, haananaa on tigi ka o jaaboo mawɗo makko on. Naam. Si tawii jooni mawɗo on tigi on waɗii mawɗo on tigi ko ngaɓi, baaba en on tigi waɗii yumma on tigi, on tigi haalaa ukkaade e nder ɗin problèmeji ɗin fii wata heɓor nokku goo. Aaden e mawɗo mum hino waawi wano wa haayre nden e woofoonde nden. Ko tappi e ɗum o, toujours ko woofoonde nden woni ko bonata. Ɗum non ko enen ɓiɓɓe ɓen woni boofooɗe. Naam. Jooni haray si tawii hara jooni ko goɗɗo goo wowli hara hinaa kamɓe, on tigi ɗon no gasa jaabaade, yewta ko woni goonga kon e nder muuɗum. Amma si tawii haray ko mawɓe ɓen, haray ronkugol heɗagol ngol ɗum ɗon, maa ɗum hara jonnaaɓe ɓe opportunité no ɓe yewtira, ko ɗum ɓuri e labeede, fii wata on tigi nanu ton ko mettata ɗum haa waawa jaabaade ton, haray haanaano jaabagol mawɗo muuɗum. Haray on tigi hay si jaabaaki ɗum ɗon ko feƴƴi ton kon, haray mo bee ko golli kon ko ɗum woni ko yoɓetee ɗon. Si tawii hara ɓe ɓurdindinii no Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam no maaki, o kala on mo Alla arsiki sonnaaɓe ɗiɗo, o ooñii hakkundeeji maɓɓe ton, o aroyay yawmal qiyaamati, wo hara senngo makko ngon fof hino maayi, no daasoo ka leydi, himo paralysé. Jooni non haray ko ɓe waɗi yumma on tigi kon, pellet si ɓen ɗon yaafaaki, ɓe hettoyay haqqe on. Jooni non ɓay haray yumma on tigi yehi haa ɗum ɗon feƴƴi, haray hannde kadi ta ɓiɗɗo on yottano neene muuɗum e hoore baaba muuɗum. Haray min ko on conseil ɗon mi jonnata ɗon, yeru ko mi humpitii kon. Wallaahu a'laa wa a'lam. On jaaraama albarka. On jaaraama. Naam, Ustaaz, ɗo men udditande ɗo hikkiɗen ɗon, haray yo yimɓe ɓe waɗu star 61, hara ko ɗiɗo pelutti ɗo. Min udditanii woɓɓe ɗo, Neene Isatu Diallo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Na alaa toon? Jam tan, alhamdulillahi. Ustaaz no jentii ɗo. Awa, ko Ustaaz Mamma Sali en faano yettugol. Ko musiɓɓe am, seeɗa men no ko musiɓɓe. Awa, gasi. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Na alaa toon? Alhamdulillah, hiɗon e jam toon? Machallah, meɗen e jam. Allah waɗu joddi aljanna. Amina. Awa, amina, amina. On no wayi Tayratu ko enen sabi ompitooɓe? Mi nani ɓe fof maɓɓe ɓe jam, alhamdulillah, ɓe hiwro on kadi. On kulen goy ɓe jam ɗon? Si, ɓe jam men nanta, machallah. Alhamdulillah, mi weltike moƴƴa ko hiwrondirɗen kon. Haray karmo men no yamiri men hannde men waɗi yewtere ka radio mooɗon. Ok, kala mo ko men en fof, menen kadi ɓe, meɗen tawa ka ɓe jonnata ɗon, ɗum matulondiri. Fina kala men alaa e naatude darsa, woto ko menen kadi ko karamokooɓe amen. On weltanto ɓe ɗon, machallah. Alhamdulillah, ɓee ɗoo kan en torki Allah, Allah ɓeydu ɓe weltanaade, ɓe janna ɗoo, janna fayɓe amen ɓen kadi, janna sonnaaɓe, janna men moodi. Ko ɗum ɗoo, Allah hokku baraaji ɗo en joddi aljanna. Eya, ma Allah, amina ya rabbi. Ok, jooni awa, haray, salamu aleykum, haray mi yewti, Oustaz Abdallah, na alaa toon? Alhamdulillah, yedde, na alaa toon, wiyo en? Eyi. Alhamdulillah, min on kam mi weltanike, yo Allah hokku baraaji ɗin. Amina ya Allahu amina. Ah, jooni yaa mi anndi ɓay ko esiraaɓe an, haray ñande janngude wondarta, si Allah jaɓi. Awa, inchallah. Mi wayri noon ɗum ɗon moƴƴa noon. Si Allah jaɓi, inchallah. Ok, awa, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Ah, jooni min udditan hikkiiɓe ɓen ɗon. Assalamu aleykum, ɓe maaketeeɓe Mariama Diallo. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. On jaaraama. Haa toon. Alhamdulillah. Mi on ɓe fof ɓe jam? Alhamdulillah, ɓe jam. Sa en no jentii ɗon. Ah, mi salminii on, Oustaz, mi weltanike sona wala haray, mi weltanike Allah subhanahu wa taala, mi weltanike onon kay moodi. Yo Allah yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Amiin. Ah, miɗo mari ɗon lanndal gootal. Ko yowitaaki ko ɓe yewti ɗoo, haray ko fii ɓay ɓe innay foto moƴƴa. Naam. Donc non haray, hara on tigi no lawno tiirotonoo fotooji, hara on tigi, hara wattaaki tigi tigi, hara wonaa complet no yamiraa non, haray menen sonnaaɓe ɓen yo wattu tigi tigi on, ɓay haray sonnaajo no yamiraa yo buumu ɓanndu ndun fow, mais hara non no woodi ko manki e mun, donc non hara si tawii haray tigi tigi on, haray ɗin ɗon fotooji fow on tigi no anndi ɗun ɗon duwaaka maregol, mais haray no woodi non wiiɓe kay wo foto naa yo waɗe few, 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 few. Jooni non, haray miɗo lannditii ɗon, e ɓay mi nanii ustaasɓe goo kay no inna wo si tawii foto on a waɗii mo hara naa faade ka boni yaanoɗaa waɗugol, hara ɗa anndi ko yaaɗaa waɗugol, hara a yi'ataa foto on tun annditaa ko waɗɗaa kon, sabu seytaane, ɓay anndintinay, seytaane anndintinay on tigi piiji bonɗi ɗin. Si tawii haray ɗin ɗon fotooji ɗi tiirnoɗaa on tuma, est-ce que haray no sella ka waɗaa ɗin e album mara fii, no fii ɲande ko saandaroyay maa feƴƴi e maa fii fayɓe maa fitaaroyay ka haray ɓuri e moƴƴude ko ittugol fow ka suudu gaa haray. Haray ko ɗun ɗon mi marno lanndal ngal. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Wa aleykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Haray ka raɓɓininngol ɗon, en alaa naatde e fii ko karamokooɓe yeddondiri kon fii foto kon. Innuɓe hakkunde no aɲaa, wi'uɓe hino dagii, si tawii ko ɗun ɗon. Kono haray selon lanndal ko lanndi ɗon ɗoo kon, kala ko foto mo on tigi tiirino, hara ɓanndu on tigi ndun hino yaltiti. Ɓaawo on tigi janngude faama Lislaam, ko moƴƴani mo kon, haray ko seekugol ɗin fotooji ɗon, naa marugol ɗi. Si on tigi marii ɗi, anndaa ko hombo e hombo yi'oyta ɗi. No woɓɓe yi'iray ɗun ɗon, anndita ko feƴƴuno, woɓɓe kadi yi'a ɗun ɗon fii anndugol jaka oo suddiiɗo buumiiɗo fewndo dow jaka dow ko nii ɓanndu makko ndun wa'i. Jooni non on tigi anndaa ko hombo e hombo hawrondirta e ɗin ɗon. Piiji fow hino waawi arde, ɗa waawa hollude ɗi goɗɗo, goɗɗo no waawi ƴettude yaada e majji. Ko ɓuri moƴƴugol ɗin ɗon on, ka ɓanndu on tigi ndun yaltiti ɗon. Haray hannde kadi yo ƴettu ɗin ɗon o seeka, o seeda e majji, hay so innaare o maray ɗi. Ko ɓuri raɓɓiɗude kon. Wallaahu a'lam. On jaaraama buy. Allah accu en haa ɓooya juuta. Haray lan yuro ɗon ustaasi ɓen fof. Haray goɗɗo no nuli mi ɗo, mi lanndano mo, goɗɗum no ŋaaŋi mo. E imo downloadi Qur'aana on ko téléphone makko, moƴƴa e hadiisaaji, piiji ɗin fof, affaire islam ɗon. Fof kono kanko haray wonde ko ɓuri kon téléphone makko on o naatira e makko ko hurgo. Si tawii no sariya islam on no jaɓi yo goɗɗo naatide e téléphone mum, ko nder hurgo hara affaire islam no heewi nder ton. Hara non kono wowlataa nder ton, kono ko téléphone on, kono ɗum piiji no nder ton. Mo ko jiifa makko, min naa mi lanndanto ma hannde si Allah on jaɓi ko laawol kisal. So haray ko lanndal ngal non, haray miɗo yetta ɓen ton fof, jaaraama. Ara, bismillahi rahmani rahim. Wallahu a'lam. Haray ko ɓuri laɓeede, si tawii hino woodi ka on tigi waawata mo accude, hara naatidaade e makko ka hurgo, haray ko ɗum non ɓuri e laɓeede. Ko ɗum non kadi haray ɓuri e moƴƴude. Si tawii non si on tigi no anndi accii mo ka yaasi jooni, o majjay, maa goɗɗo wujjay mo hannde kadi, maa alaa mo o accira, haray so o naatidii mo ka hurgo ton, haray ella alaa. Si tawii kadi hara tentinii no lannoraa non, hara so o naatii ton jooni, o noddintaa nder ton, o sonataa nder ton, hara himo soki mo haa moƴƴi so o naatidi, ɗon haray ella alaa. Ammaa non si tawii himo woodi ka o accee ka yaasi, haray ko on tigi teddini nokku diina Alla kan woo, haray ko ɗum non ɓuri e laɓeede. Si tawii hino woodi ka o accee, si tawii non alaa, haray laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. Wallaahu a'lam. Assalamu aleykum. Ɓe numéro mum sakkitori ko 3953. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, Oustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Awa, hari question an arano on ko ko ɓee ɗoo lanndii ɗoo kon jooni fii téléphoneji ɗin. Ɓay haray Qur'aan no nder ton e hadiisji fii naatugol ngol ka toilette. Hari ko ɗum ɗoo no question an oya on, kono ɗon jooni laaɓanii lan. Naam. Mais jooni ko fii juuloygol juma on. Naam. Fii yo worɓe ɓen, si tawii non goɗɗo e ɗaw moodi maa kañum yahataa juuloya juma on ka juulirde. Waqtuuji ɗi a luttuɗi kadi fop, a wowlii haa a ronkii fii oo tigi haray yo yahu ka juulirde, haray ko honno ɗum ɗon woniri si a taƴike? A moodi piiji ɗin fop a gerii a ronku. Haray ko honno oo tigi duwaa waɗirde ɗum ɗon? Ɓay mi oo tigi no janngude, no nande waajuuji ɗin fii juuloygol oo juma, surtout worɓe ɓen. Ko sabu nganto haɗi ɓe juuloya? Haray hinaa nganto fus. Yee. Haray hinaa nganto, parce que o, ɓe waawi yahay juulirde nden, haray woɗɗaa, ɓe waawi seppugol ɓe yaha, ko woɗɗaa ƴettataa hay 5 à 10 minutes, kono hara ɓe yahataa. Naam. Haray ko adii kon, yo Allah hawrinin en sawaaba, fewtina ɓerɗe men ɗen kadi e yiɗugol diina makko kan. Allahumma amin. Jooni haray neɗɗo so tewike pas, o accii jumaaje tati feƴƴirii mo, ko aldaa woo e nganto. Haray karamokooɓe buy ko wi'i haray o yaltii ka diina. Innataake o haray woni keefeero few few, kono non haray o faggitike bakkaatu ɓurɗo e mawnude. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ñande goo ɓe innuno ɓe faalaama hari tawi accugol haa jamaa on fuɗɗoo juulugol, si noddinanaama, ɓe yamira goɗɗo yo darnu on darna, ɓe yamira goɗɗo yo feƴƴu o julna jamaa on, on feƴƴa. Kamɓe ɓe ƴetta sahaabaaɓe goo, ɓe yalta ka juulirde, ɓe yaha ka cuuɗi, ɓe yimɓe wonɓe e juulude ka cuuɗi, hara araali ka juulirde, ɓe sunna cuuɗi maɓɓe ɗin e hoore ɓen. Allahu akbar. Hakkee ko tawata non anngal ɗum anna gonngol. Nelaaɗo sallallahu maaki kadi, "Wala salata li jaaril masjidi illa fil masjidi." Julde alanaa, julde sellantaa kawtaljo juulirde si wonaa ka juulirde. Juuloygol julde jamaa on kay hino ɓurdi julde aaden gooto ka suudu makko, ɓuri baraaji 27. Fillayee goo ɓe inni baraaji 25. Jooni non ko juuldaa ko an tun ko maa kon ko huunde wootere heɓataa, to ɗon heɓay moƴƴereeji 27. Ɗum ɗoo hara ko julde jamaa, wonaa non fere fii juma. Si goɗɗo juulii juma, yo anndu Alla yaafike mo bakkaatuuji jogande ma nden jumaare ɗon haa ndeya aroore kadi. Jooni non si tawii goɗɗo kañum wedditike inni juule ko aldaa woo oo ɗoo e nganto, haray yo wattan hakkil moƴƴa moƴƴa, wata taw yahoy haa ñande goo hara hannde kadi o yaltiniino hoore makko ka diina Lislaam. Jooni non ko mi innata conseil onon ko watton ko waawɗon ko wakkilagol, yewtira mo fii Alla, yewta mo jeeja mo, anndintina mo Alla, o wuuri seeɗa o maaya e poma. Allahu akbar. Salamu aleykum. Oustaz Abdallah en yalti jooni, habboɗen seeɗa no gasa ɓe naatta e jooni, inchallah. Voilà, jooni haray ko mi jonnata conseil ɗon sonnaaɓe lanndiiɓe ɓen, so tawii de ɓe yaltaali taw, haray ko ɓe ɓurtu waajagol, julɗo kadi o taƴotaako. Qala in la taqnatu min rahmatillahi, wata on taƴo yurmeende Alla nden. Allah subhanahu wa ta'ala no waawi yiltude ɓernde gorko on, kanko e nder minute, e nder segondaaji, artira mo hoore laawol ngol. Haray so on juulii, toranee mo Alla, ka julɓe ɓen fow mooɓondiri o kay, toronɗon Alla, toroɗon ɓe du'a, yo ɓe torano on Alla, yo Alla on artir ɓernde maɓɓe nden, tabinti ɓe e hoore laawol ngol kadi. Hara ko non tawa hay so on taƴaaki jokke waajagol ngol, woodi annabaaɓe waajiiɓe duuɓi wuluure manko ɗum seeɗa. Tawata ɓe heɓaano buy jaɓuɓe, onon kay naa yo on taƴo. Ko ɓe haannoo waɗde kon, ko ɗum wonɗon waɗde, inchallah. Kono so wonii sabu ɗon haa ɓernde maɓɓe nden artoyi, annde ko baraaji woni ko woodani on, inchallah. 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 On jaaraama, albarka, Allah hokku on baraaji ɗi. Amin, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Min uddita ndekki ɓen, Oustaz. Assalamu aleykum, ɓe naatirɓe ɗo numéro privé anonyme. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah, on jaaraama. On jaaraama, na alaa toon? Alhamdulillah. Oustaz no jenti ɗon. Ok. O, ko lanndal mi mari ɗoo de, ko ɓe wonnoɗaa nanen fii ko Nelaaɗo en lunnotoo ɗon hayre nden. Naam. Ko ɗum ɗoo woni mi faamaali, si tawi woni ko goɗɗum ɓe lunnori hayre nden, si tawi woni ko. Awa, Ceerno Saliou. Naam. Awa, lanndal ngal hootanii on. Ɓay ko non woni, mo woni fii lunnagol kaaƴe. Ok. Awa, gasi, wallahu a'lam bis-sawab. Subhanahu wa ta'ala woni ko anndi. Haray ko mi yewti ɗon ɗen, ko Seydina Umar, ɓaawo woni Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe faatike. Woni Seydina Abubakri lontike, ɓe faatike. Woni Seydina Umar kañum kadi lontike. Awa, Seydina Umar ɓe seenino, hari ɓe wanngaade ba ɗon ɓen, ɓe hewti fewndo ka hayre ɓaleere, lunni hayre nden, jogiinde. Ɓe wi'i hayre, ko anndi an ko a hayre, fataa a lorrataa. Wonaano mi yi'ude Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam lunnaade ma, lunnotanooko ma. Donc alors, ɗum holli haray hayre nden hinde ɗon, ko iwnde ka aljanna, no Nelaaɗo maakiri non, junubaaji banii Aadama ɗin woni ko ɓawlini nde, nde seeditoto kadi kala meemuɗo nde, hara ko o meemiri nde ko sabi Alla. Haray kono hayre nden huunde nde toretaake kayre, huunde on tigi alaa e fewtinde faaleeji muuɗum, maa ɗum jikka nde ko nde iwnde ka aljanna, sikka nde nafay mo goɗɗum. Ko Allah subhanahu wa ta'ala on woni nafoowo on, ko ɗum woni haray Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɗii ɗum ɗon, ɓaawo haray ko sunna waɗugol. Seydina Umar non o maaki, si o yi'aano Nelaaɗo no lunnoo nde, nde lunnotanoo ko hayre nde. Haray enen kadi nii nii ko woodani en, si en hewtii ɗon, si en heɓii feere ko yo en lunno nde. Si en heɓaali feere, haray ko yo en meemu. Si en heɓaali feere meemugol, haray ko yo en sappo. Tawde non haray ko ɗum ɗon ɓurata newaade fewndo o saa'i ɗoo ɗen. Haray ko ɗum ɗon mari ko mi jaaboo ɗon ɗen, haray ɓeytan en ɗon, inchallah, ustaz. Shukran, barakallahu fiik. Ko ɗum ɗon wonnoo ko ɓe lanndinoo. Lanndiiɓe ɗon faamike? Eey, mi faami, on jaaraama albarka. Ah, inchallah. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Assalamu aleykum, ustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Amiina, e fof meɗen. Meɗen lanndoo ɗon kadi si on juuli e jam. Ah, inchallah, juulaama e jam. Onon ton ko juulaama e jam? Eey. Alhamdulillah. Awa, miɗo mari ɗon lannde seeɗaaje, na juutuɗe ɗon. Naam. Eey, haray ko fii koy MP4 toy, kono ko Qur'aan woni ton. Naam. Si tawi non on tigi no waɗi no jentaade, yaltay ko yaasi, hawrondira e yimɓe ni, ɓe hiwro on tigi, maa ɗum juutina haala ni. Naam. Ɓay haray ɓe innay kuppugol Qur'aan o moƴƴa, haray ko yo on tigi ittu écouteur o, yewtida e yimɓe ɓen haa gayna, watta kaa ko yo waɗu pause, haray haa gayna yewtugo. Ɓay ɓe innay yewtugol ngol e Qur'aan on haray yiida. Ɗon ko ɓuri e labeede ɗon jooni ko darnugol waɗa pause on. Awa. E on tigi waɗa pause on haa gayna, si gayni yodde continue ka wonnoo ɗon. Surtout si tawi ko wonɗo e dartude jooni, hara on tigi no jokkorde mo hunjagol ngol waɗa pause haa gayna. Si gayni yewtude yimɓe on, sere amte hannde kadi continue ko ɗon ɓuri la. Si tawi non ko heɗagol nii tun fii yaa on wata on tigi ño'u goɗɗo, maa yo ittu hakkille muɗum e aduna. Sa itti écouteur on ɗon jooni, an a alaa nande, goɗɗo goo kadi alaa nande. Goɗɗo alaa nde Qur'aan no janngode hannde kay, ɗon kay haray falaa baasa. Kono non waɗugol pause on ko ɗon woni awla, ko ɗon ɓuri labeede. Awa, waɗugol pause on haa on tigi gayna yewtidugol e maɓɓe ne? Naam, hee. Ok, awa lanndal ɗimmal ngal. Naam. Min wano ni hara ko imaamuujo woni on tigi julnude ni, jooni non ɓay hara ɓe innay ɓaawooɓe ɓe wi'ay ɗuma aamiina. Naam. Jooni non si ɓaawooɓe ɓe wi'i aamiina haa gayni, ɓe yiltitike janngugol Faatiha on, si ɓe gaynude Faatiha on kadi, ko ɓe innay kadi aamiina kadi laabi ɗiɗi, kaa haray ko aamiina on nde wootere on lan ɗon gasi? Ɓe watto e aamiina kadi haray. Ah, ok, hara ɓe koy ɓe watti tu. Ni o anndi ɓe du'ike laabi ɗiɗi. Ɗaane ko imaamu on du'i, o inni, "Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin." Wi'ɗen aamiina ka. Eey. Jooni non ko enen tigi du'anii hoore men, ka gaynuɗen non kay wi'ɗen aamiina. Oh. Naam. Jooni aɓe mi lanndal tataɓal ngal na juutungal kadi. Haray ko fii ɓe woɓɓe ɓay ɓe inni wono yeddotira, si tawi hara ko wano futuro ni wona juulede ma geeƴe ni ma subaka ni, wano hara goɗɗo goo si tawi gorko no woni yeeso on tigi no julnude. Naam. Haray ɓaawo jon ko woodani mo ko fankugol. Woɓɓe non no inni haray Faatiha on, haray ko ɗum ɗon ko farilla, mo acci ɗum ɗon haray julde nden nde sellata. Jooni non si tawi non hara on tigi yeggiti juulaali, honno janngaali Faatiha, hara ko wonɗo ɓaawo. Imaamuujo on kanko janngi Faatiha, o gayni, o yaani simore goo, kono ɓaawo jon kanko yeggita Faatiha on. Kono hara ko ko feññinte wano futuro ni ma hara ko geeƴe ni ma subaka. Si tawi ko waqtu feññinteeɗo ni jooni, ɓaawo Laawol kisal ko laawol peewal e non o yeggiti o janngaari Faatiha, ko imaamu on janngi kon, haray ɗum no waawi mo yonande, ɗum no waata bonde julde makko nden. Naam, ko feññinte. Hara ka feññinte. Si on tigi ɓaawo jon acci Faatiha on. Hara jooni o yejjiti, o acci Faatiha on, haray ko imaamu on janngi kon no waawi mo yonande hannde kadi. Naam. Haa si tawi non hara o yejjitaa yo janngu Faatiha on, haray ko ɗon ɓuri labeede. Oh. Seede mun so naati jooni ka juulirde, hara o naati ni tun ka juulirde. Tawon imaamu on himo tiri ka koppi. Hewton tun tawton ɓe ka koppi ɗon. Sikki haray on heɓi darnde nden ka? Hee. Kono mi sikki on janngaari Faatiha. Hee. Wala ɗon haray ko imaamu janngi kon, ko ɗum non woni ko yondinorɗo. Awo. Wala si tawi non hiɗon ɓaawo imaamu on hannde kadi so gayni Faatiha, haray onon kadi janngee Faatiha on. So on yejjitii non janngol Faatiha on, haray hannde kadi ko imaamu on janngi ko waawi on yonande. Awo. Inchallah. Acci hakke de kadi ko haray ko mi lanndon fii ko hajjuɗaa kadi. Naam. Si tawi non hara on tigiri heɓii moyen, kono hara no wondi e ɓiɓɓe, ko won tigiri ko woni ɗon hara diina kan fooriraa on tigiri ɗon moƴƴa, hara on tigi waawataa janngude ɗon, ɓiɓɓe ɓe waawataa ɗo heɓugol ganndal fii diina Lislaam kan. Naam. Jooni non hara on tigi no faalaa ƴettugol ɗin buuɗi iwa e ndin leydi ko woni ɗon yaha e leydi goo ko ɓiɓɓe ɓe waawata heɓugol ngal ganndal ɗon. Haray ko ɓuri moƴƴude ko on tigi ƴettu ɗin hajjoya ka hara ko yo yaw finansana ɓen fayɓe ko ɓe waawata heɓugol ganndal diina Lislaam kan. Ɓay haray ko ɓeynata ɗon kon tigi, si yehi leydi goo, hara ko yon tigi fawtano hoore mum. Jooni non, ndaara si ƴetti ɗin ɗon, gasa e nder hitaande maa duuɓi ɗiɗi, waaway ɗoo heɓugol no wuurira. Ɗon haray ko ɓuri awla on ɗon, no ɓiɓɓe ɓen faamira diina kan, ɓe ne'e e hoore laawol Lislaam, ko ɗum ɗon wonti haani waɗugol taw. Si tawi on tigi waɗi ɗum non, inchallahu, Allah on addoyay kay mbuuɗi ko hajjiroya kon taw. Naam. Kono etagol haa fayɓe ɓen ɓe faama diina kan, ɓe jannga Lislaam on, inchallahu, non woni priorité on taw. Après non, si on tigi haray hannde kadi non yaha hajjo. Awa, on jaaraama, albarka buy, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Amiina. Kala ko on tigi non woni ɗo e leyɗe men ɗen ga fof, tawi fayɓe o janngataa diina hay huunde, ko kun fanɗi o, ko kun fanɗi. Haray iwgol ɗo yaara ka ɓe faamoyta diina, ko ɗum non ɓuri laɓeede. Naam. Inchallah. No ɗo hara ko weekend je ɗen tun, hara ko ɗum ɗon tun ɓe waawata yawde, hara ko suudu ga on tigi no etaade, kono hara ko on tigi ɓuri faaleede, hara ko ɗum ɗon ɓe ɓurata e ɗum a jokkude fii mum di, hara ko ɓe woni hen, hara ko ɓe woni ɗo ɓe janngude, kono naa non haa ton. Hara non on tigi ko ɓuri faaleede, ko ɗum ɗon on tigi ɓe ɓurata jokkude, hara ko ganndal diina l'islam, hara ko kan ɗum ɓe ɓurata ɗum am. On yero ga ko ɓuri ɗo kon, fayɓe ɓen ko woni e janngude ɗo ko weekend je ɗen, samedi, dimanche, ko ɓuri e heewde kon. Si ɗen ɗon kadi ɗi encadrama moƴƴa, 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 battinoyay moƴƴa non. Awa. Yonti watti encadrama ɗon moƴƴa, moƴƴa non. Ɓe ittike ɗon jooni e mercredi je ɗen jooni, ka ɓe artata ɗon e midi ɗon kadi seeɗa heɓike. Hay ɗe ñalaaɗe luttuɗe jooni, si fayɓe ɓen arti jooni e 16 heures, ɓe fowtike leere gooto. Ñande ɓe, ɓe heɓi suuratuwal gootol ma aayeeje ɗiɗi e nder yontere nden, on tawoya ɓe heɓoyi bus. Naam. Ni ko accitirgol ɓe ngol fuu, hara hay huunde, haray ko nooni ko metti fii. Jannugol paykoy koy diina Europe ga, haray no weli fii moƴƴa. On anndi hiɓe waawi haala goota, ɓe waawi français on. Jooni non, si diina kan fof no traduisa e français on. Ɓe janngay ɗum ɗon heña, ɓe heɓa goɗɗum. Lutta hannde kan non Qur'aana ko ɓe hunjora e anndugol ko honno ɓe juulirta. Naam. Voilà, no woodi woɓɓe ɗo hara ñande be ñande hiɓe finude dawa. Kono so tawi encadrement on waɗaali ka suudu kadi, hay huunde battinta e fayɓe ɓe. Naam. Kono haray ko encadrugol ɓe moƴƴa ka suudu, yeru ko ɓe janngi o, ɓe rewtine, ɓe hunjine kadi fewndo ɗo, tawata ka hakkille maɓɓe ɗen fewndo no laaɓi. Naam. Inchallah. Awa, on jaaraama, albarka buy, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Barka, ko e leydi honto jooɗɗon? Ko Belgique mi woni. Belgique ɗo? Eey. Machallah. A ɗon wakkile ɗo, ɗo no janngeede de seeɗa. So nawri ɓe ɗa balɗe ɗiɗi, ɗa balɗe ɗiɗi, a ɓe heɓi balɗe nayi e nder yontere nden. Eey. E ɗon haray tawti ko ɓe woni yaade ka lekkol kon, haray no battina e moƴƴa. Awa, awa. Iya. Haray no woodi ɗo kay nokkeeli goo, leyɗe goo fewndo ka tawata moƴƴa naɓugol fayɓe ɓen, sabu selon no wuurirɗen ga, no naɓugol ɓe leyɗe goo no ga haray moƴƴa. Awa. Sabu no hay so tawi ɓe faamoyi jooni diina, ɓe arti ɗo jooni, haray hiɓe waɗa kollum. Mi anndaa so on faami ko mi faala wi'ude kon. E, mi faami. Wala, haray ɓe waɗa kollum jooni, haray ɓe waata memminaade ka ɓe yaaroyi, ɓe ayna piiji buy no ton. Amma non si tawi ko ɗo non hiɓe janngi, ɗo ɓe woni e janngude ɓee ɗo, leyɗe ka wonde nga hiɓe anndi programme ji wonaaɗi e janngeede ɗin ga, haray ɓe hulaa wonɓe nder ga ɓen par rapport ɓe yawɓe leyɗe goo. Naam. Ka ɓe yahay leyɗe goo ton ɓe janngoya, hay si ɓe janngoyaari ko ɓe ga huli ton kon, kono ɓay tun ko ton ɓe iwri, haray hannde kadi hiɓe hula. Awa. Ii, haray ko wakkilagol ngol ɗo, so tawi jooni paykun heɓi balɗe nayi e nder yontere nden, tawti ko wona yaade ka lekkol kon, e ko woni rewtaade ka suudu kon, haray waawi yonugol. Awa, on jaaraama, albarka, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Amiin, inchallah. Assalamu aleykum. Salamu aleykum. Wa aleykum salam, on jaaraama de. On jaaraama, na alaa toon? Alhamdulillah, haray ko weltanagol on tigi tigi on e ɓure ɗe Allah subhanahu wa taala woni ko okki on ɗen, okki Oustaz Abdallah en. Awa, yo Allah weltano en fof meɗen. Amin. Haray ko mi faala ɓe tun lanndaade seeɗa, wanaa ko juuti. Naam. Ko honɗum marɗon ko maakanon ɓe yimɓe weltotooɓe haa ɓurta, ɓay men faami wano sahaabaaɓe ɓen e annabaaɓe ɓe wuurirnoo ka hoore leydi ɗoo? Ko honno ɓiɗɗo Aadama on waawata wuurirde hara o ɗuyta weltaare ko woni hebbinde e makko kon? Sabu e yii e defte goo no Nelaaɗo no maaki ga, haray si tawii no en annduno ko ɓe anndi, maa haray ɗen sutinoo kon ko ɓe sutii, en jalayno seeɗa nii, wullen buy. Naam. Salaamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray mi torike Allah, men taari ko wonɓe taw, kono inchallah yo Allah winndan on baraaji, en fof yoɓa en ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Amin ya rabbi. Haray ko mi innata ɗon, haray weltagol ngol no hari piiji ɗiɗi. Allah inni, "Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis." Neema Joomi maa ɗin, yewtu fii majji. Himo inni kadi e hadiis goo, Nelaaɗo sallam ɓe maaki, "Inna Allaha yuhibbu iza an'ama ala abdihi an yara asaru ni'ma." Si Allah neeminii goɗɗo, nde yi'etee e makko batte neemaaji ɗin. Bi ma'ana, jooni si tawii on tigi heɓii neema jawdi, ko yo on tigi yettiri Allah jawdi ndin, hara bunngiraari jawdi ndin, hara kadi okkora kay tampuɓe ɓen kadi, hara kadi suninaari tampuɓe ɓen. On ɗoo diina kan no jaɓi. Kono naa bunngirgol jawdi ndin, maa mantora jawdi ndin, maa bewira jawdi ndin. Sabu Alla no inni, "Kalla innal insana la yatgha." Wo neɗɗanke on ko o beway ɗum. Honde tuma o bewata? "An ra'ahu staghna." Tuma nde o gayni yi'ugol hoore makko wondema o woni alɗuɗo, ko fewndo on saa'i o bewata. Jooni non, si on tigi heɓii hannde kadi yettire Alla jawdi ndin, annda ko Alla woni ko jonnu maa ndi jawdi ɗoo, mo wonoo jonnude goɗɗo goo kadi. Ko Alla jonnu maa ngal ganndal ɗoo, mo wonoo jonnude goɗɗo. Ko Alla jonnu maa nguu laamu ɗoo, mo wonoo jonnugol goɗɗo kay. No o jonnir maa nii kadi, ko nii kadi o woniri capable jaɓitugol fow kadi. On tigi yetta Alla. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hari kamɓe si ɓe heɓiino ko welaynoo ɓe, ko wallinoo ɓe wonkii kin, ko ɓe maakaynoo ko, "Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat." Ɓe sujjana Alla, ɓe weltanoo mo. Si tawino kadi ɓe heɓayno kadi ko sonju wonkii maɓɓe kin, tawata hara hinaa non ɓe faaliranoo, ɓe maakayno, "Alhamdulillahi ala kulli haal." Ɓe juula darɗe ɗiɗi, ɓe toroo Alla kadi, yo Alla on changean ɓe ɗum, no wattana ɓe ko ɓuri moƴƴude e neema. Haray ko nii julɗo haani yettirgol subhanahu wa ta'ala. Kala ko ari e makko kadi, o eto o heñña e makko kadi, o annda si tawii Alla hoddiranii ma moƴƴere nden, goɗɗo waawaa sakkaade nde. So o hoddiriino kadi ko boni on hewtete, goɗɗo kay waawaa kadi heedaade ma hara ɗum ɗon hewtaali ma. Haray ko nii haanira yettirgol, yettira Alla neemaaji ko o neemini kon fow, tentinii neema lislaam on. Yo Alla waɗu en yettooɓe mo, wata o waɗu en yeddooɓe mo. Amin ya Rabbi. Assalamu aleykum. Mi weltanike Alla, mi weltanike, yo Alla moƴƴinan en ɓuri nii. Amin, amin. E tigi tigi on, men alaa juutinde ɓaa, haray ko menen sakkiti, ko woni tun. E haray Alla waɗi hay mawɓe men wonɓe Fuuta, mi sikki heɗoto ɗum ɗoo, kono miɗo faalaa yo ɓe heɗo kadi. E tentinana ɓe wondema hiɓe wi'a, "A, tigi tigi on jooɗo ton." Ɓay menen men wi'iino ɓe, hay Liège ɗoo, meɗen soodani ɓe gaa parcelle ji. Ɓe inni, "Awa onon on lutti. Si tawi ko yaw leyɗe Porto soodon, goreeɓe men no artude gaa waɗa étage ji." Mi sikkuno non, e haray alhamdulillah. Menen, men ɗen weltani Alla, welti e ko wonɗen e mun ɗoo. Haray tigi tigi on, yo Alla o lanɗo o yiltu ɓerɗe maɓɓe ɗen, ɓe okka men courage. Fii honɗum? E ɓe heewi, min e hoore an, wonta mawɓe ɓen nodda on tigi, ɓe inna, "A, hiɗa heɓude waqutuuji ɗin e ɗee leyɗe." Ko wi'ugol a wakkilo dey, goree ma artii no waɗi ɗum ɗoo, goree ma haa jooni fayda min ɓernde an yiltike hootugol ton. Honɗum? E ko alhamdulillah, ko alhamdulillah wiyetee, haray ko ɗum ɗon. Haray mi ko mi ɓeytanta non, inchallah, ko kadi mawɓe men ɓen hiɗen haani ɓe teddinde, yurme ɓe, wanna ɓe yeru ko hoɗen kon. Kono naa yo ɓe puusu en kadi, haa ko tawata ko ɓe ukkoyta en kon laakara. Neɗɗo ko yo haani mantorgol, neɗɗo ko haani mantorgol, naa mantorgol mi heɓii ka mi wuura. Ko yaa mantoro inna tigi tigi o mi heɓii ka mi maaya. Sa inni a heɓii ka maaya, ɗum no haanaa mantoreede. Kono mi heɓii ka mi wuura, ñannde goo a maaya e accaa ɗum non ɗon. Haray enen ɗoo ko woodani en, si goɗɗo heɓanii goɗɗo parcelle e nokkuure ka Alla rewete, himo haanno weltoraade ɗum ɗon. Ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man bana lillahi masjidan, bana Allahu lahu baytan fil janna." Kala mahanɗo Alla juulirde, Alla mahanoyay mo suudu ka aljanna. Jooni non, si tawii jooni hara ɗum ɗon goɗɗo weltiniraama ɗum ɗon, kanko ko maapini mo ko fii darnugol étage ji, ko maapini mo ko fii soodugol leyɗe, ko maapini mo hara hannde ka ko fii soodugol otooje, ko maapini mo kaariijo waɗii ɗum ɗoo, kaariijo waɗii ɗum ɗoo. Diina kan ko wi'i an ko yaa komparo goɗɗo, ko yaa eɓɓo e goɗɗo, inna o ɓurataa ma kala ko yowondiri e fii diina kan. Ndaaraa ɓurɓe ma ɓen ka diina, inna a hewtoto ɓe. Amma telen ka jawdi ko yaa ndaaru wonɓe ley maa ɓen, naa yaa ndaaru wonɓe dow maa ɓen, sinaa ɗum woni tigi ɓe wayi. Yo Allah tabintin en hoore diina kan. Allahumma amin. Ara on jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam. Ko Liège wonɗon? Eyi. Ah, naam. Kono maa ketoɗon? Ko Abdullah min tawi. Eyi, haa gasi, haa jaa ko en tokora. Inchallah. Haray tigi tigi on. E yo Allah moƴƴinan en ɓuri min, torki Allah. Amin. Assalamu aleykum. Allah on ɓeydo en kadi ɓuri min. Amin ya rabbal alamin. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Awa, assalamu aleykum. Haray hannde kay on waɗanay en du'a hatten ɗo hannde, inchallah. Naam. Haray ɗo yon waɗude du'a on, hara mi anndintina jamaa on ɗo, haray programme ji ɗin, haray pay ko inni kon jooni, haray e tenenje ɗen fof e 19h30 l'heure Belgique ton e France, haray ɓe waɗa rediffusion ɗuma honno bayaana heso goo ka laawol kisal, haray ɗon yimɓe ɓen kala hatonjinɗo no waawi naatude o jento, haray bayaana on, haray ko moƴƴere heɓoto e mum, inchallah. E anndintina kadi jamaa on, haray darsuuji ɗin kadi haray no kontini, haray e alkamisaaje ɗen, haray ko Oustaz Abdallah en ɗo e 21h30 l'heure mon onon Paris ton ma Belgique, hara 20h30 menen Angleterre ga. Haray e talaataaje ɗen kadi ko Oustaz Issa Sall Guinée. Haray ɓen ɗon kadi ko 21h30, ɓen ɗon non ɓe naata e 30 pile, haray yimɓe ɓen yo wakkilo naata e l'heure, ɓay ɓen ɗon haray ko sarsanteeɓe mbuuɗi, haray ko mbuuɗi woni sumude, inchallah. Haray yimɓe ɓen yaw visite YouTube ji ɗin, haray bayaana ɓuri 100 no nder ton. Bayaana kala ko woti faala e heɗaade, haray o yi'ay nder ton, inchallah. Ɓe YouTube, ɓe waɗa Laawol Kisal, ka YouTube Laawol Kisal, maa ka Facebook maɓɓe, haray bayaanaaji ɗin no heewi ton. Jooni haray Oustaz en, en hattay ɗo, hannde haray weltanon ɓe en Oustaz ɓen ɗon, waɗanon en du'a, inchallah. Haray men weltanike ɓen, torike Allah, Allah weltana en fof meɗen. Amin, amin. Yo Allah hawtindire en fof ka aljanna jooni. Haray men Inchallah. Ternen junngo mo, inchallah. Inchallah, haray ko adii kon, en weltanike Allah subhanahu wa ta'ala, o watti en weltanike mawɓe meɗen ɓen kadi jannuɓe en diina l'Islam, kadi ne'i en hoore laawol l'Islam, jibini en kadi hoore laawol l'Islam. Haray mi weltanike on kadi onon Hajja Ñippi moƴƴa moƴƴa ko kippuɗon ɗum ɗo kon, iwtugol ka golle, jooɗo e hoore ɗum ɗo kadi haa tumbere jemma. Torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah on annditan on onon kadi. Haray sukaaɓe meɗen ɓen kadi wonɓe e kippude ɗum ɗo ɓen kadi ɓe fof maɓɓe, mo bee ko woni e waɗde fii muɗum contribuer no fii nde ka diina faamire. Mi torike Rabbul Ibaadi on, haray inchallah yo Allah on wonu e haajuuji maɓɓe fof kene e gunndo. Haray Ceerno Massaali waɗan ɓe e yewtere nden ɗo kadi fii ɓure Makka e Madiina. Torike Allah subhanahu wa ta'ala kala moƴƴere ko woni e ɗen nokkeele ɗon ɗiɗi kon, yo Allah on waɗu ɗum no geɓal maɓɓe, wondude e enen heɗiiɓe ɓen e kala heɗoyiiɗo nde yewtere no ka waawi o heɗoyaade nde. E nder aduna on kala saakituɗo nde kadi, torike Allah subhanahu wa ta'ala wata Allah yoɓir mo sina naatal aljanna. Torike Rabbul Ibaadi on yo Allah waɗu barki e o radio ɗo, o Laawol Kisal. O Allah waɗu barki kadi e kippuɓe ɗum ɗo ɓen fii no ɗum ɗo wuurira. Foti ko waɗɗo yewtere ga, foti ko heɗiiɗo, foti ko dépensuɗo mbuuɗu muɗum fii no ɗum ɗo faamora. Yo Allah waɗan en fof meɗen hara ko sadaqatun jaariya. Radio on wi'iraama Laawol Kisal, yo Allah on hisin en, o malna en aduna, o daado en aljanna, ñande waawana hoore meɗen. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Assalamu aleykum, jama julɓe. Haray hannde en hattii ɗo, inchallah. Haray en e talaata ka darsu meɗen, ka darsu Oustaz Issa Sall. Haray nayi wejjutu, inchallah, e alkamisa kadi, en haray kadi en yontere hannde ka bayaana kadi, inchallah rahman. On jaaraama, albarka, mi weltike fota non. Haray en talaata, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Laawol Kisal ko laawol peewal.